Last shooting tini chwng hai hai Eco Park o phaijak hwnkhe tabuk yang chikon tirul khai tongo. Bo tini ma ma khamnai expression ma phwrwngo na? Ma phwrwngnai ta. Do hwnkhe. Hey bayarok, norokno haino hai lamsogo ani vlog o. Kha khaio norok kaham no tongbaina hinwi. Tini Hamjakma Hai Kotor Kwrwi ni last shooting short film Kokborok. Hinkhe tini chini shoot motamoti tongo. Hinkhe chwng o je baireni je shot tongmani abo chwng tabuk pairwui nokni scene o chwng thangwi tongo. Hinkhe tinini oro kisa romantics rok scene chwng tisalaikha. Hinkhe aboni pore birthday celebration wngnai, aro bo chini romantic scene tongnai, kisa mwsama rok tongnai. Hinkhe o video full jephuru chwng release rwnai, aphuru hinkhe action, romantic bebakno omoni part ni story norok buchiwi mannai. Hinkhe chajak kha hinkhe ba norok subscribe, like, comment, share khaidi Tiprasa Boy channel no. Tei ani o vlog no support khaikhe bo norok subscribe khaidi. Ang norokno koijao. Hinkhe yang khe to chini Da Chiru Kumar. Bini action oro, o action o tei koyekta sanai hin tongmani. Chwng action tei kaham khe khaina hinwi chongmani, khaimaliya tangwi hinkhe chini partner rok je action ni group tongmani lumwi joto baksa jora mote maliya, aboni bagwi kaham khe khaimaliya. Hinkhe je mansak to khai chai tokha hinkhe omoni pore haino hai action ni next video chwng khaina nai tongo, aphuru khe norok full martial art action nugwi manai. Hinkhe aboni bagwi norok nai tongdi, chini Tripura Boy channel no support khaidi. Chwng o channel ni bisingtwi chwng je mansak action scene chwng kaham khe tubuphainai nong bwskango, hinkhe abono karwi chini bwskango haino hai shooting nai. Abo hinkhe to asa khaio joto naithokjagano, abo comedy funny kisa type. Hinkhe a shooting mane je short ni, a short ni bung, a Kokborok short film haino khaina thangwi tongmani. Aboni story nokno saliya, bumung bo saliya, tangwi hinkhe leak wngnai si. Abo chwng kaham khe choreograph khai uansukjak. Khe tini dati paina hinwi uansukmani hai phano dati da paimano maya chwng chongwi maliya. Hai phano je mansak hor khe hor khai pairwnai. Hinkhe chwngno tamo. Da Chiru. Sagra di. Tini ni scene rok bobo hai bobo hai rok. Wnglaikha ha rok girok laikha hwnkhe ba. Yang khe to cameraman to selejak sukha. First time bai chini acting rok kisa nervous wngo. Khe aboni bagwi norok thani chwng nakarma sanai. Obosoi nakarma sanai, tamo khe chini acting rok aswk hamya. Ani mote khe first time pheno belai kaham se khaima khe chwng, tamni hwnkhe na jotono rwng sukya mang, tobo ja mansa jotono jar jar theke talent chwng phunuk laikha. Script bo swnam laimani aswk wng sukya hwnmano dialogue rok. Khaite khaite khe kwbangma uansukmung kok rogo phaio. Tei tamo sanai hwnkhe belai se chini bagwi khe. Hinkhe chwng ayang chini o short film ni heroine tei bini partner phaikhe chwng norokno kok thaisa thainwi borokni bisingtwi khwna rwano, norok nai tongdi soyawi. Hambai. Tamkha, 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 hai. Tamkha ma. Tamkha betul. Ready, ready, ready. Play khai di. Kabri, kabri tong do. Nang, he kaya, kabri, he kaya. He, tau, nang continue kabri tong di bo, play khaya bono do. Continue kabri tong di. Action. Tem kam ke iya ko. Yang se ang sana mene tau nilar ko. Nai ma tam kasa mo rok ni ta. Nai ke nai nai ben ni ya. Nai ma mo. Tam kasa tam ma tam mo ni ta. Mo tam ma kalai khe ni. Bo kun kok sai mani. Khe nwng mo tam mung khe hwnkha khe bo tep kapmani sound bai rinai. Nwng kok sakhe bo tep kha kamwi kamnai. Roll. Action. Ta kapsidi na kha. Tongmani ang twi nai khe ta kapsidi. Nindo, roll action, single, single. Mwktwi kwlaiya, mwktwi kwlai nang ano. Tabuk mwktwi kwlai nai. Mwktwi kwlai nang. Tamo. Sal sijala tabuk kwlai nang bila. I thwi nai yar boto boto ni. Kubi, kubi kama hai khe se kongreng ni tongwi khila se. Mwkhai kisi na phuruk ni hai. Yar ta ni se. Kwrwi pho. Bin dai ablo mo jong. Arung basa. Tei sono di. TikTok khai lo eta age age. Oh, ei ma thing dong, thing dong. Wah, wah. Wah, wah, wah. Kya baat hai, kya? Acha do. Mwktwi phwrwi phwrwi khe. Eko, ta kom khude. Ta kom di. Ready? Do, taste, bathre, bathre. Bathre, bathre. Action. Chwng tini happy birthday ni celebrate khai tongo. Episode 2 ni scene mo. Yang camera rok twilaijak. Yang birthday malik bo tongo. Kubui hai kheno chwng short khai tongo. Hingke hai rok hwnwi diba happy birthday to you rok hwnwi nai ja. Tongnai, o, ang bak nongni ringo. Ya, hingke kora ja. Sobe, sobe. Nok twi sobe. Sup, sup. Kong onyo nok sai tongo je. Nukjak bo ya yang. Yang phadi, yang phadi norok. Yang or kwcharo tongnai sorogo. Dadi. Wngkha. Sarai nukjak do bachi salai do. Action. Action.